Polska aktorka teatralna, filmowa i dubbingowa Mirosława Krajewska zmarła 6 grudnia 2023 roku. Miała 83 lata. Mirosława Krajewska w dorobku ma kilkadziesiąt ról filmowych i dubbingowych. Można było ją oglądać w takich filmach jak Brunet wieczorową porą, Sam pośród miasta i Ty zostaniesz Indianinem, Jak być kochaną oraz filmie Popiełuszko, Wolność jest w nas. W swojej karierze telewizyjnej pojawiła się także w znanych produkcjach, takich jak Barwy Szczęścia, w roli babci Gniewosza, Na dobre i na złe, w postaci matki siostry Magiedy oraz Plebania. Mirosława Krajewska urodziła się 11 września 1940 roku w Warszawie. W 1962 roku ukończyła Wydział Aktorski Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Występowała na deskach Teatru Śląskiego w Katowicach. Do 1997 roku była związana z Teatrem Dramatycznym w Warszawie. Mirosława Krajewska była też aktorką dubbingową. Swojego głosu użyczyła wielu postaciom w filmach i serialach, takich jak Pingwiny z Madagaskaru, Król Lew, Robin Hood, Pinokio, a także w wielu innych filmach i produkcjach. W 1974 roku Mirosława Krajewska została odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi. Popularny polski aktor serialowy i filmowy, znany między innymi z Ojca Mateusza, Klanu, Na wspólnej czy na dobre i na złe, Cezary Szczygielski, zmarł 29 listopada 2023 roku w wieku 82 lat. Cezary Szczygielski był cenionym polskim aktorem. Można było go zobaczyć w takich produkcjach jak Ekscentrycy, czyli Po słonecznej stronie ulicy, Jak zostałem gangsterem, Historia prawdziwa, czy Gotowi na wszystko, Eksterminator. W 2003 roku pojawił się na ekranie w filmie Ubu Król, a 12 lat później zagrał w Hiszpance Łukasza Barczyka. Przez 30 lat występował w serialu Klan, wcielał się tam w różnych bohaterów epizodycznych. Grał też w M jak Miłość, Ojcu Mateuszu, Stuleciu Winnych, Na wspólnej, Blondynce i Na sygnale, grał też Raniewskiego w serii Mamuśki. Cezary Szczygielski do końca życia pozostawał aktywny zawodowo. Ostatnio wystąpił w serialu Brynbek Elis, który zadebiutował wiosną tego roku.